Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Iliyas Sainal Arkani. Aijja 30 tarík, roibar, 6 mac, 2024. Bái, ene ókkol Suezor mazé aijja dinor 2:30 baze, Bormar thaim 2:30 baze. Militerir torfóttu bum félai. Gór ókkol de asé furai giyé, beci beci manúic ókkol hóti óiye bái, ene ókkol onoráre dehái no farir. Karon taráttun mobail loi félar hísabe bebohár goittó no der, ar net homai diyé de onorá yó zano. Te yíanolla bóli ítara añárar hañsé lac ókkolor bidiyo ókkol foóñsai no farer, añára onorár hañsé dehái no farir, yían dukkíto. Te hás gorí óilde bái, ene ókkol ítara beci hoctót. Ekultú ar ekultú zehón maramari óiye, mazé hále zehón manúic hori zaile hóti óibo né no óibo onorá zano. Yíanolla bóli hoóidde bái, ene beci duar aros gorá za. Bái, ene ókkol aññí yián hoitám saidde, Mog militeri larái óile edduggún Mog fara asé. Tará Musolman farat kiyólla aiyére marer gái? Mog farar mazé honó ekkán Mog farar mazé maijjé dé honó din nái. Onorá yián buzí só, onorá yián ki buzó? Musolman farar mazé aiyére maillé yó Musolman farat aái marer gái. Motor sel félaile Musolman fara félar, bom félaile Musolman fara félar. Tóile ek fathi ek fathi farar ekultú ar ekultú guli salaile iíno Musolman farar mazé. Bái, ene ókkol beci dukkór bicói. Yián onorá sinta gorí só, yián onorá yó social media ólor mazé zano. Ar bái, ene ókkol onorá nize fúno oró, dekó oró. Ó bái, ene Musolman farar mazé aái aiyóre e zuddó iín kiyólla goré, yián onorá báfi sinti só. Honó ek din Mog farar mazé zaiyóre larái goijjé dé honó thaimor mazé nái. Hár thaimor mazé Musolman fara aiyér, noóile Musolman ottu bair gorí de. Aij foijjonto Mog moijjé dé onorá no fúno, bidiyor mazé no dekó. Tóile házar házar, cóte cót Musolman moredde onorá dekó oró, fúno oró. Toi Musolman farar mazé bom félaile théng siri zargói, mori zargói. Ó bái, ene ókkol iín itará zodi Mog oddo militeri zodi larái, Musolman giya Mog fara zaiyóre larái iín gorí no fare, iín bana Musolman farar mazé kiyólla aiyér, itaráttu larái iín gorá forer. Yián bái, onorár hañsé añára bisar sai. Ar decbaci ól biyággun onoráttun bisar sa. Aijjar hóbor óiye dé eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.